ꯈꯨꯝꯃꯣꯕ ꯍꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯣ ꯑꯁꯥ ꯂꯥꯏ ꯄꯣꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯦꯁꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧ ꯃꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯅꯩꯅꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯏꯔꯦ ꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯠ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯧꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯄꯣꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯄꯣꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒꯧꯔ ꯙꯔꯃ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯣꯠꯅꯦꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕꯒ ꯑꯄꯣꯁꯥ ꯄꯨꯕꯁꯤ ꯃꯤꯐꯥꯎ ꯈꯟꯅꯩ ꯂꯨꯍꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯕꯩ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯔꯦ ꯑꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯣꯡꯕꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯄꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯗꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯁꯣꯛꯄꯤꯗꯗꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗ ꯇꯧꯕꯤꯕꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯦꯠꯁꯟꯅꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯔꯦ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯈꯪꯕ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯃꯁꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯤꯇꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯄꯣꯠꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠ ꯊꯥꯗꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟꯅ ꯊꯥꯗꯦ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯊꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ
ipa ipugi yek chalai shongedobadidi bamona sholi moyigi aduju khogi chumna shonde moyi mapa mapu bota robot thoga akogi khodaгаduda mayang walhalle namdra maduma adagi sholibadigi ni pana pidugi yaifanabagi thawam dudi model letabnina mona khandre akhori potta lamayam sung like what thava habisi mitegi top tappa hindu to of prithvi de sugle letaba thavani now bungo asi koi munna kangbatai aduna bamona khangdebanina thamdre adana imunda losandana thammi haiba warogi isum adu kari loluno adu hana koi khamunagi cheba ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯇꯪ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟꯅ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯜꯍꯟꯕꯅꯦꯅ yare pahumdo duman tienden kumnasi adudi nati imung da lolo midi karino mitei pai pu se hindu dharma satlabasu sattabagumni hindu dharma da 마이도 촌데 기타네 이토라고. 하 촌데 기타네 이토라고. 카메라 나이도. karino ne sum 비디오 남미니. namdasu kay Ay, namdaba yate siya nangi maru. nambisida du bukana da thabakta horongana thabati to jam tawi ta ko ade mo yai phaba naming di phajere 야이 콤바 해봐. a yai khom ba che naming di phajere thabati chamna tawchi akone imung de loli bidu kari loli no habe de hoi hane khamchi maramdi imung 아, 이톤 아두기 그노도 피드링에다 나차나 와항 아마타가 항저게 마땅 자나. 루홍바다 아포 사 타바 하이 라이닝 톡 타바 하이데. 그리기드막다 라이닝 톡도 부찰리베노 시마 탐자 호라게. 아두 야우나 바콘데. aja hoi ne adu ni ko adu na tapan loli di maramda ne mana korang he adu ni ba loli bisi kana na loli no ba imung de loli se bamon no loli bra miten ne loli bra ba siana khange se ba loli bidu imung de lotan thami do bamon na te ba miten ne loli ba ade ke do no miten ne loli ba shone ni pa mayum na nimitidigi ara hagi bodo logre lung nimitidi like formaga mapa mapu formaga thaglan nirga mayum de thindige do nangai re hayin grai pu bodo logre ba nimitida nipigi nipa mayum go logre ba neba madu wi pa puna shumang urung khinba yumji na si thaba pachal lakheng ba haiba paule maramdi nimitida nipi amangi wo gre nipi mayung di thengeda da ngai re haging pot chille le na hage pot ni mapa mama da babung mapa da akoi imo jege talo jege na hage dana hage pot pora khorum la pai dana gyana dana adi pai pu apok pada su Isha po ena isha do ay ining tawgati si tawalon pajay. Ipa leram drabdi ima leram drabdi ipu leram drabdi ay isha do panggadraba. 방어. So adun ipu do ipa do ima do leram bana isha pangini. Adun di hawar ko maru do ay ipa ipu ipa madul ay ay lay. Adi ay grade lay tibatar badi. Ipa de lay, ipa kare ipu de lay. Ipu de vidi khang andar ba ipu ro pumol ro ba du lakhe. Aduna khoino ji apar thing de pada shade hauna le remen ka de kumda bigati. Kumda rati mere men ji karan tur ji hing pagu to khitare. Aduna masi lay di kakat pani lay di kumda banati. Aduna ta nipa mayum na nipi ni bigi haji pot por ku bigana na khoram dana haying khrai lan dana khoram na dana namam lagale chi imo ina pibi bise sagai sanna bagi nungai re mingau wi matung ina
ꯏꯁꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯕꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯖꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯨꯝꯃꯥꯏꯗ ꯄꯤꯗꯗꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯌꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯗ ꯈꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯡꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯏ ꯏꯔꯥꯏꯅ ꯄꯩꯌꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗ ꯈꯔꯥꯏꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯤ ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯈꯔꯥꯏꯗꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯨꯡꯉꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯉꯣꯟꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯨ ꯌꯥꯜꯂꯤꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯤꯟꯒꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯊꯤꯡꯕ ꯄꯟꯊꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯅꯥꯁꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯗ ꯅꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯩꯁꯜꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯣꯄꯤ ꯊꯥꯖꯪ ꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯣꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯅꯥꯁꯤ ꯑꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅꯕ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯂꯧ ꯑꯄꯨꯕ ꯅꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯎꯁꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯆꯜ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯌꯨꯝꯖꯤ ꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯟꯗꯨ ꯊꯤꯡꯒ ꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥ ꯌꯩꯁꯜꯂꯦꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯁꯦ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯁꯨꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯕꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯕꯤꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯧꯖꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯣꯔꯣꯟ ꯈꯨꯡꯕꯗ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯖꯤ ꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥꯕ ꯄꯥꯆꯜ ꯂꯤꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗ ꯏꯐꯨꯟ ꯃꯔꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯥꯁꯤ ꯌꯣꯄꯤ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯕꯤꯕꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯤ ꯕꯤꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯧꯖꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯁꯧꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯥꯖꯥ ꯔꯥꯏꯃꯣꯍꯟꯅ ꯔꯥꯖꯃꯣꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯂꯣꯀꯤꯅꯤ ꯃꯩꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯅ ꯁꯇꯤꯗꯥꯎꯟ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯣꯅꯤꯖꯝꯒꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯣꯟꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯤꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯖꯟ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩꯇꯩꯃꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯅ ꯐꯔꯃꯪ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯆꯣꯡꯉꯤꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯣꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯈꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯋꯦꯂꯤꯡꯇꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯦ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯆꯦ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯅ ꯁꯇꯤ ꯃꯋꯥ ꯁꯤꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯩꯗ ꯂꯪꯖꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯦ ꯑꯃꯗ ꯀꯛꯈꯤꯕꯅꯤ
ada kaum darwati ngaci nupi mayam ko Hindu dharma pamjai adu de machin thiji moi nang nawa jangan ta siri nang gi malin hade moi panjaroi de aduna maduna biwa haribasidi ekomba shogen bani maramadana khogina lu hongba habisina nupi nipa mayungi leiba masagi ludo aidi nipagi mayungi hitting gibada mai yegu oide sengna harabada ai hudromni hudromdi sagai di sampamni thawronggi matung inna sagai thonbani yekti tere di henyati wat pachu yati yektagi sagai meyam sadokadam adugo laironna sagai salai salibi lemeng gide yauri aduna akoina salaidagi yek chado mayam am lagde ire khabar de ire amite puman lore machine maru ni thoro kadoi adu chontok tabanina moina tong ton aduna ne hoje yek salai ne nerol haiba lari ama hoje ibe lore kena sohum mena pali hoje namak lore lari list to komoji lari ohum mari kolo fogene ngai nang atata hongamdre aduna adu nimitdagi nipagi ai sanabiji mayumda ai sanabi han shiji kenoda maurenda longdun wong asamari ngada mamu pangrem masu mayam pangre adubu ai di mangang chanu ni sadedi longjam de wong gibidi mangang chanu do kadai da tingre angongi geta angom leme wogre adere ai jazna ai mapunjigi aroi be laurok tana leremnin tilapana terka bapa mapugi apa makhormo matamda hudromogi ipa ai pugi ekdama khoram dre hojo khoram do ju dre kanam moi angongi longjam gekta adum khoram Isu magi kari uma na ba ya si ba tor ko da longjong ge amom ye ta dum son garin to adun hidrongi mangangi ludo long angongi ludo hong ngedo bu kono madi cham cham le lo hong ba bini adu mon ji ba na sok dem ba bini ada keng henare to adu da madu phanana bu gi ma ta samjal la ba dai bu ne ya na khorang ni ba Gitara kan para anggalian para harga makan makan coba khorang ni bu ji gu bum do aduna lai polo jung lamne hai bu chindu dum leite hindu de leite bu ko to ko de tawgati te ek tawram bada mukhan dem ga bamon gana gem cha enu su pamai bu su bamon ne ba moi Vishnu Goswami masan Goswami bamon ne ba madana mogi tinarga ma kaya mon khangli je chandedas laga wari du mun tawram mata nangchu Bengali brahmoni aijuni napa suni Vishnu Goswami do Bengali brahmoni napa gi dharma nang chakada bani napa su hatra bani dawajan hathi bani ada nangchuni ai madugi khangam da bedo chandedas na migi masa masode phajana pomaida hangtro rakko matam dra pamai bina o aidi nang khangde ipa hatpa ningthau adegi ipa ai bu lemchat ba mang na hona ba masi de una mitei munna ba hona ba ai thau tau rani aduna ai Bengali masa baman masani mi di kiteng ngang de chak jung jubna pamai bina ro gi tha bani ba adegi sigep tha ba pamai nuing de hoi ba madui sai tare chang pada taruk cho pada sandar sala ibne ba paulong naga laga pamai bina de hoi bina sogle chum sater mapan de hoi bani
ꯁꯟꯗꯦꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯣꯂꯤꯝ ꯁꯟꯗꯦ ꯇꯔꯥ ꯇꯔꯨꯛꯀ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯨꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯅꯔꯒ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ